Gadewch ni weddio. Diolch yn ydi o Ddewi unwaith eto am y fraint o gael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hamserydd ofal, tydyn plith. Ni'n gofyn hyn oll trwy enw a ceiddiant yn Hardwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Fydd ein hoedfa nesaf pnawn Salm 53. Os dymunwch chi gyfrannu tuag at yr achos, mae plat ar gyfer y casgliad yng nghefn y capel. Nawr gen i ganu Emynau 197, mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb mawr yn gwisgo natur dyn. Gen i sefyll i ganu 197. Darlleniad o'r salmau, Salm 54. Salm 54. Achub fi o Dduw yn dy enw, a barn fi yn dy gadernid. Duw, cliw fy ngweddi, gwrando, ymadrodd fy ngenau, cynnes dieithriaid a gyfodasant i'm herbyn, a'r trawsion a geisiant fy enaid, ni osodasant Dduw o'i blaen. Wel y Duw sydd yn fy nghynorthwyo, yr arglwydd sydd ymysg yr rhai ac yn haliant fy enaid. Fe a dal ddrwg i'm gelynion, tor hwynt ymaith yn dy wirionedd. A bertha fi ti yn Ewyll Ysgar, clodforaf dy enw o arglwydd canes da yw. Canes fe am gwaredodd, o bob trallod, am llygad a welodd ei wyllus ar fy ngelynion. Bydde bendith Duw ar iair sanctaidd ef. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti o Ddewi unwaith eto am y fraint o cael dod ger dy fron. Diolch yn bod yn cael y rhyddid i ddod at ti, at gorseddfaint sydd yn orseddfaint o ras. A hyn oll wedi drefnu ni trwy dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ein bod yn gallu dod trwy yr hyn oll a wnaeth trosom ni. Ac felly o Ddewi ni yn diolch i ti am yr efengil, diolch i ti am y newyddion da. Ac yn gweddio bydd y newyddion da yma yn lledaenu o un pen o'r wlad i'r llall. A byddwn ni'n cael gweld dyddiau yn dod, lle bydd dy enw di yn cael ei ddyrchafu goruwch pob enw arall. O Ddewi ni ni chael yn anodd i ddychmygu y dyddiau fel sydd wedi bod yn y wlad yma.
Anodd i ddychmygu dydd lle bydd pobl yn dod nôl i'th di, i geisio dy wynebu ganu dy glodydd. Anodd dychmygu y gwlad sydd yn dilyn dy air di, yn dilyn yr hyn y mae dy air di yn gofyn i ni ei wneud, ac yn i gadw i ffwrdd y pethau na ddylsyn ni ei wneud. Ac eto, Dduw, i ni'n gweld i'r gwrthwynebu hyn oll o fewn cymdeithas. Ond i ni hefyd yn gwybod o Dduw, mae dim ond i ti dweud y gair, ac y bydd yr holl sefyllfa newid, ac y byddi di yn gallu gwneud mwy mewn munudau na bydde cannoedd ar gannoedd o flynyddoedd o ymdrechion dy blant. Ac felly o Dduw, i ni'n gweddio, bydd dy ysbryd di ar waith, hyd yn oed yma yn ein plith, ac ar hyd a lled o wlad, lle mae dy blant yn ymgynnull yn dy enw di. I ni yn gweddio Dduw, a byddwn ni yn cael clywed am y ffordd rwy ti wedi dod, ac wedi bendithio, ac wedi dod lawr mewn fath ffordd fydd ein celonau yn cynhesu, ac yn llosgi oddi fewn. A byddwn ni'n gwybod rhywbeth am y llawenydd yma. Y llawenydd yma i dy air yn addo i ni, y llawenydd yn yr ysbryd glân o Dduw, a byddi di yn peri, a byddwn ni yn dod i'r man lle y dylsen ni fod. Madden ni bod ni'n digon bodlon fel ag yma pethau. Madden ni bod ni'n fodlon dy nabod i a cael cysur yr efengil ond hyn o bell. Ond o Dduw, i ni yn gweddio, cawn fwy o'th bresenoldeb. I ni'n gofyn am dy bresenoldeb trwy gydol yr oedfa hon, wrth i ni ganu dy glodydd. I ni yn gofyn o Dduw, y cawn yr ymwybyddiaeth na, dy fod ti yma gyda ni wrth i ni ganu. Ac mai bach ei nifer, y bydd y mawl sydd yn dod o'r fan hon yn fawr. Y byddwn ni yn dyrchafu enw yr arglwydd Iesu Grist, goriwch pob enw arall. Helpa ni yn ein gwendid, i ni'n cyffesu ein bod ni yn teimlo yn wan mor aml, a ein bod ni'n crwydro yn ein meddyliau, hyd yn oed pan i ni yn dy di, ac yn gweld yn anodd i ganolbwyntio. Ac o Dduw, mae hyn yn siom i ni ac yn warth hyd yn oed, pan yn ystyried yr hyn sydd yn wir ohonom. Ac felly o Dduw, i ni'n cyffesu hyn, ond yn gofyn am y nerth sydd ei hangen, y byddi di yn dod lawr, ac yn ymyrryd, ac yn delio â ni, ac yn cadw'r un drwg i ffwrdd, cadw â bob ymdrech gan yr un drwg i ddod a amharu ac i ddinistio'r hyn sydd ohono ti. Felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti roi disgwyliadau mawr i ni. Gad i ni i chwilio am yr atebion, gad i ni fel galwon ni nos Iau am yr awel o ddifri, a byddi di yn dod lawr, ac y byddwn ni oll yn gallu tystio yr oedd yna awel o'r nef. Tyrd felly o Dduw, rho'r awydd i ni chwilio am atebion, a gad i ni fedru tystio ar ddiwedd yr oedfa hon, dy fod ti wedi bod gyda ni mewn ffordd arbennig. Felly o Dduw, bendithio ni nawr arwain i yn ein hyddoliad, nertha ni yn ein gwendid, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch i ni gael ni emyn 502 yn y dwys ddistawrwydd dywed air fynyw. 502 gen i sefyll i'w chanu. Dawn testyn o Salmau, Salm 54, a'r adnod gyntaf ar ail. Salm 54, adnod 1, achub fi o Dduw yn dy enw a barn fi yn dy gydernid, Duw clyw fy ngweddi, gwrando ymadrodd fy ngenau. Nawr beth bynnag ein sefyllfa, mae'r salm yn dod, neu'r salmau yn dod â chysur i bob un, i bob math o bobl mewn pob math o amgylchiadau, i'r Cristion ac hefyd i'r ceisiwr. Rydych chi'n gweld y teitl o'r salm, mae'n dangos yn eglur yr hyn oedd ar gyfwng y salmydd, Dafydd. Mae'n dweud ar ddechrau'r salm, Salm Dafydd pan ddaeth y siffiaid a dywedid wrth Saul, onid ydyw Dafydd yn ymguddio gyda ni. Mae'n ofnadw yn diwe. Mae'r teitl yn erchyll. Siwr o fod yn un o'r siomedigaethau mwyaf byddech chi yn dod ar ei traws. Yr oedd yn siom i Dafydd, yr oedd e wedi mynd i le bydde yn disgwyl a bydde'n gallu cael gorffwys o'r frwydr. Rhywle oedd yn saff, gobeithio y bydde'n le diogel, ac felly yn ddigon hapus ei fyd am gyfnod, y meddwl ei fod yn gallu ymlacio, ac yna mae'r siffiaid yn ei fradychu fe. A hyn dim ond mwyn ennill ffafr y brenin Saul. Rhain, y siffiaid yn fodlon tywallt gwaed di-eog, dim ond lles personol, yn wleidyddol efallai, yn gwybod, os newn nhw blesio Saul, bydd o fydd iddyn nhw. Dyw pethau ddim wedi newid na. Dyna sut mae'r byd yn cael ei threfnu ac sut mae'n gweithredu. Mae gwledydd yn garedig i rhai gwledydd os yw yn llesol iddyn nhw. Hyd yn oed os yn elynion yn y gorffennol. Ond fan hyn oedd y siffiaid wedi penderfynu dweud wrth Saul ble roedd Dafydd. Mae'n ofnadw am siom
1 Samuel 23:19. Yna y daeth y siffiaid I fyny at Saul I Gibea, gan ddywedyd, onid yw Dafydd yn ymguddio gyda ni mewn amddiffynfeydd yn y coed, ymryn Hachila, yr hwn sydd o'r tydeiau i'r diffeithwch. Mae e gyda ni, mae e'n cuddio, neu ni ddweud wrth ti, yn union ble mae e, a mae e yna ar blat I ti. Dychmygwch sut oedd Dafydd yn teimlo am Siom. Rhai oedd e'n gobeithio bydd e'n gallu ymddiried yn nhw, na fydden nhw'n troi cefn arno fe, ond yn ei fradychu fe, ac yn mynd at ei brif-elyn, ac yn dweud dyma ble gei di ddal Dafydd, gei di ladd e. Ac yr oedd Dafydd wedi amgylchynu a gelynion yn doedd. Ac yr oedd e'n teimlo'n unig iawn, falle'n bryderus ar y degau. A doedd ganddo'n unrhyw le, dim unrhyw le, neu unrhyw un y gall droi atynt am gymorth, am help, am gysur. Mae e'n sefyllfa mor drienus. Felly dyna'r cefndir i'r Salm. Gall hyn fod yn gysur I lawer heddi'n gall, sydd yn wynebu treialon, siomedigaethau. Yn sicr, mae'r geiriau mae'n gallu fod o lot o help I pob math o bobl, ac i'r Cristion efallai yn teimlo efallai yn unig, o am oes lle mae e'n unig iawn. Pryn unrhyw un yn credu na'n sefyll am y gwirioneddau. Mae'n gallu fod yn rhywbeth chi'n teimlo bod yna elynion o'ch cwmpas chi gyd. Hyd yn oed rai sy'n proffesu. Chi'n gweld bod nhw allan am eich methiant chi. Ni'n siŵr bod yn teimlo hynny. Ni'n siŵr bod yna lawer sydd yn proffesu yn gobeithio mae methiant fydd yr ymdrech fan hyn. Tybio ni? A sawl lle arall. Dim eisiau math yma o le I lwyddo. A mae e'n sefyllfa unig iawn yn dweud. Chi'n gwybod, mae'r sefyllfa mor anodd, mae'r byd allan ti o'n cwmpas ni oll, neb eisiau dim byd I wneud gyda phetha'r arglwydd, ac os newch chi sefyll yn ei plith nhw, bydde mater o amser yw e cyn bod nhw'n teimlo, I chi'n edrych lawr ar ni, neu chi'n ferniadol, ac fydden nhw'n troi'n eich erbyn chi. Mae e'n oes dywyll yn diwedd. Ond roedd e'n sicr yn dywyll I Dafydd. Roedd e'n unig, doedd ganddo fe neb i'w helpu fe. Doedd e ddim yn gwybod pa le I droi. A nawr rhain oedd e'n meddwl oedd e helpu fe yn troi yn ei erbyn a mynd at Saul yn dweud, mae e yn y goedwig. Dyma union ble mae e. Os nad ydych chi'n gwybod pa le I droi. Mae'r cyngor fan hyn. Mae'r salmydd yn dweud wrthych chi. Mae e wedi bod yn y profiad yma. Felly mae'n dweud wrthych chi, yn eich argyfwng pa le I droi. Wel, yn gyntaf, hoffwn I edrych ar achubiaeth Dafydd, fel y gwelyd yn y Salm, yna'n ail unig noddfa ac yn olaf cri Pechadur. Wel, yn gyntaf, achubiaeth Dafydd. Oedd Dafydd yn gwybod, does dim cwestiwn, roedd Dafydd yn gwybod at bwy sydd rhaid iddo fe droi. Roedd e wedi dysgu. Doedd ddim yn golygu fod y broblem nawr ddim yn broblem, roedd e'n broblem. Roedd e'n unig, bydde wedi bod yn bryderus, mae e fel chi a fi yn gwynebu treialon newydd, ffres, bod ni'n gwybod bod yna bendith wedi bod yn gorffennol, mae'n gallu dal bod yn anodd yn diwedd. Ond roedd Dafydd yn gwybod beth oedd e fod I wneud. Doedd dim cwestiwn gan Dafydd beth oedd e fod I wneud. Gwybi mae at ei ddiw yn unig y gall alw am achubiaeth. Oedd hwn yn brawf o'r newydd. Dyw'r siffiaid ddim yn mynd I fy helpu fi. Maen nhw wedi profi bod nhw wedi troi cefn arno I. Ond dyna yr ydym am ei wneud heddi. Yw cyhoeddi, fel Dafydd, yw cyhoeddi bod Duw yn ddiw y dylsem alw arno. Dyna holl bwrpas bob oedfa. Holl bwrpas bob oedfa yw dyrchafu enw ein Duw ar arglwydd Iesu Grist ac I galw ar bobl I droi ato. Dyna yn symbol yn y bôn yw e, cyhoeddi'r efengil I ffordd arall o ddisgrifio fe, ond I ddweud oedd bobl I gyhoeddi, I ddatgan iddyn nhw, mae dim ond un ateb sydd. Ac un ateb mewn argyfwng bob tro beth bynnag y sefyllfa yw I droi at Duw. Dyna'r man cyntaf dylen ni fynd ato yn syth. Yn wir, mwy na ni, dylen ni fod yn cyhoeddi, mae rhaid I ni alw ar Dduw. Fel mae Dafydd yn dweud, achos ei fod yn llwyr ddibynadwy. Dyna pam mae Dafydd yn neud hyn. A dyna I weinod ni. Mae hanes yn datgan bod Duw yn ddibynadwy. Mae gair Duw yn datgan bod Duw yn ddibynadwy. Mae pob Cristion yn ymuno gyda Dafydd yn datgan bod Duw yn ddibynadwy. Dyna'r neges, dyna'r bwrdwn.
Petai rhywun yn gwrando nawr ar y neges hon, ac yn ôl nhw trwy hapa damwain, ond yn ôl ni trwy rhagluniaethau Duw, bydden nhw'n dod efallai gyda pwysau mawr ar ei ysgwyddau nhw, ac ofnau, ac efallai ofnau tragwyddoldeb a phechod, falle bod nhw wedi dod i'r man yna. Ond beth bynnag yw bydden ni'n cyhoeddi iddyn nhw bod Duw yn ddibynadwy, bod ni'n gallu dweud hynny gan bod hanes a'r Beibl a phob Cristion yn datgan bod hwn yn wir, bod Duw yn ddibynadwy. A mae Dafydd yn teimlo hyn achos oedd yn gallu tystio yr oedd Duw wedi ymyrryd sawl gwaith y mywyd Dafydd yn bersonol ac yn wirthiol felly. Roedd Duw wedi achub Dafydd dro ar ôl tro o sefyllfaoedd erchill. Sym amser yn ei mynd trwyddyn nhw gyd nawr, ond dyna her i rywun os sydd yn cwestiynu'r peth, darllenwch bywyd Dafydd. A fe welwch chi, i Dduw i ymyrryd ac i ddelio gyda Dafydd dro ar ôl tro. A dyna beth ddigwyddodd yn yr achlysur yma nôl y Salm yma. Fe eilw Dafydd ar ei Dduw, ar ei enw, ar ei berson, yr oedd ei enw yn datgan yr hyn oedd e. Dyna beth mae dechrau Salm. Achub fi o Dduw yn dy enw. Mae'n atgoffa Duw, mae dy enw yn datgan dy fod ti yn ddibynadwy. A dyna pam dwi'n galw arno ti, a dwi wedi profi'r peth. Dwi'n gallu tystio dy fod ti yn llwyr ddibynadwy yn ôl dy enw. Mae dy enw di yn disgrifio, mae enw yn disgrifio ei berson e. Yr oedd enw Duw yn datgan pwy oedd e. Yr oedd ei enw yn cyhoeddi ei fod yn Dduw digyfnewid. Dyna be mae enw, mae sawl enw ar Dduw, a mae'r enwau ar Dduw yn golygu hyn. Mae ei berson e yn ddigyfnewid, dyw e ddim yn newid. Mae'n gyson. Dwi'n mynd cael diwrnodau gwael. Ac felly, os yw wedi addo rhywbeth, dwi'n gallu newid i feddwl e. Os yw Duw wedi addo ni air e, a bydd e'n gwneud rhywbeth, nid yw e'n bosib i Dduw i newid i air e, i addewid e. A mae Dafydd yn atgoffa Duw. Dwi'n galw am achubiaeth o Dduw, mae dy enw di yn datgan. Yn dy enw, mae'n cael y cysur yma. Mae'n gwybod bod ei enw Duw yn dangos ei fod yn holl bresennol, yn holl bwerus, yn holl alluog. Yr oedd ei enw yn datgan pa mor nerthol oedd Duw, a pa mor gyfiawn a ffyr oedd Duw. Felly mae Dafydd yn gwybod, nid yn unig yr wyt ti yn un sydd ddim yn newid byth, nid yn unig yr wyt ti yn fwy pwerus na neb arall, yr wyt ti ym mhob man, holl bresennol. Nid yn unig bod ti'n gwybod pob dim, yn deall pob dim, ond hefyd yr wyt ti'n llwyr gyfiawn a ffyr. Mae popeth yr wyt ti'n neud yn lan ac yn deg. Yr oedd ei Dduw yn abal i wneud yr hyn yr oedd am ei wneud. Ond hefyd, mae ei enw yn datgan y byddai'n gwneud yr hyn oedd yn iawn i'w wneud. Felly mae hwnna mor gysurus i Dafydd. Mae yno yn cuddio, yn meddwl bod yn cael amser i orffwys am gyfnod. Ac yna mae'n deall bod y siffiaid wedi mynd at Saul a dweud, dyma le geid i fe, i ni'n rhoi ar blat i ti. Ac mae'r siom yn dod drosto fe. A falle'r ofn, ac yna mae'n cofio, at bwy ddylen ni droi, at fy niw. Dyna pwy dwi'n mynd i droi ato. Achub fi o Dduw yn dy enw. Mae dy enw di yn datgan dy fod ti yn Dduw sydd yn abal i ofalu amdano fi. Ac felly y gwebu y gall droi at ei Dduw yn hyderus y byddai yn ei achub. A dyna beth nath Duw. Gwrandewch ar hwn. Yn ei ragluniaethau, fe ddarparodd Duw ffordd o achubiaeth i Dafydd. O'r goedwig. O'r guddfan. Lle oedd yn meddwl bod yn saff. Achos fe ddath Saul, a fe nath Saul baratoi gyda'i fyddin i amgylchynu Dafydd, i ymosod ar Dafydd, ac yr oedd popeth yn ei le i Saul i lwyddo yn ei ymdrech i ddal Dafydd a dinistrio Dafydd. Ac ar yr union eiliad hynny, ar yr adeg hynny, mae ar fi'n ymosod ac yna mae Saul yn derbyn neges fod y Philistiaid eu bod nhw ar fi'n ymosod ar ei dir ac ar ei bobl. Ac felly, mae Saul yn gwybod, allai ddim cario ymlaen i ymosod ar Dafydd. Mae rhaid fi fynd nôl i amddiffyn fy nhir.
a fy mhobl. Ac felly bu rhaid iddo adael yn syth I amddiffyn ei dir. Ac felly trwy hynny achubwyd Dafydd. Dyna chi rhagluniaethau. Dyw yn trefnu bod y Philistiaid yn dod ymhell I ffwrdd ac yna Saul a'r fi'n ymosod ar Dafydd yn mynd. Byddwch chi byth wedi dychmygu cynllunio hynny eich hunan. Byddwch chi'n meddwl bod hwnna tu hwnt I unrhyw beth. Am lwcus byddai'r byd yn dweud. Am lwcus, croesi bysedd, cyffwr pren, mae hwnna'n anhygol, mae'r Philistiaid wedi dod ar yr union adeg, dyna sy'n mae byd yn siarad, ond mae Dafydd wedi gweddior I Dduw, o Dduw, yn dy enw di achub fi, a beth sy'n digwydd? Mae Dduw yn trefnu bod y Philistiaid yn dod, Saul yn goffa mynd, a mae Dafydd yn cael ei achub. Dyna pam mae Dafydd yn gallu dweud, fedrai ddweud wrthoch chi, mae Duw yn ddibynadwy, dwi wedi galw arno fe, a mae wedi dod I fe helpu fi. Mae wedi gwneud y tro ar ôl tro. Tro arall, enghraifft arall yw hyn. Llwyddodd Dafydd, pan dath Saul nôl ar ei olaeth, llwyddodd Dafydd I gael ei hun yn sefyllfa, lle nad oedd Saul yn disgwyl I Dafydd I ddod ar ei ôl e. A bydde Dafydd I gallu lladd Saul yn y fan ar lle. Ond yn hytrach na hynny, roedd yn ddyn da, fe arbedodd fywyd Saul. 1 Samuel 26-12. A Dafydd a gymerth y waywffon a'r llestr dwfr oddi wrth o benydd Saul lle oedd e'n cysgu, a hwy a eithant ymaith, ac nid oedd neb yn gweled, nac yn gwybod, nac yn neffro, canys yr oedd yn oll yn cysgu, oherwydd trwmgwsg, sylwch hwn, oherwydd trwmgwsg oddi wrth yr arglwydd a syrthiasau arnyn twy. Fydden nhw byth wedi cysgu. Bydwch a dweud wrtha I bod Saul a'i filwyr yn cysgu. Rhain yn proffesiynol. Roedd rhain yn ddynion garw. Bydden nhw wedi trefnu pobl I gysgu a bod yn effro digon o bobl ac I gael pob un ohonyn nhw'n cysgu. Ond fe ddath yr arglwydd a thrwmgwsg dros y bobl. A fe ddath Dafydd, fe wedi gallu pigo'r gwaywffon a'i daro fe trwy galon e. Ond nath e ddim. Fe arbedodd fywyd, ond fe ath ar gwaywffon ar dwfr, fe ath fe I ffwrdd mwyn profi Saul. Fydden ni wedi gallu dyladu. Mae Duw wedi ateb I weddi fe to. Am atebion I weddi. Nid oedd unrhyw le gan Dafydd I droi, ond at ei Dduw, a dyna a wnaeth gan y gwybu Dafydd yr oedd ei Dduw yn abal I wneud yr hyn ni all neb arall I wneud. A fydde unrhyw un arall wedi gallu achub Dafydd o'r sefyllfa oedd erchill hynny. Na fydde. A fydde unrhyw grefydd arall wedi gallu ateb I weddi. Yn sicr na fydde nhw. Dyn nhw ddim yn gallu arogli, dyn nhw'n gallu gwneud dim. Chi ddim yn gallu gweddio at lwmpyn o bren, neu metel, neu air, neu arian, neu at yr hael. Dyn nhw'n gallu gwneud dim I achub chi. Ond o Dafydd yn gwybod, dwi yn troi at fy niw I, ac mae'n ateb fy ngweddi fi, mewn ffyrdd anhygoel, ac mewn ffyrdd gwirthiol. Troi ei ryfedd ragluniaethau. Felly mae Dafydd yn dweud, dim ond yr arglwydd dwi'n gallu ymddiried. Gan fod ei enw, ei berson yn datgan ei gyfiawnder a'i nerth. Ac felly, na I ddim gwastraffu amser. Fe na I droi at yr arglwydd. Dim syndod, am eiriau. Mae'n dechrau achub fi o Dduw yn dy enw. A barn fi yn dy gadernu, Duw cliw fy ngweddi, gwrando y madrodd fy ngenau. Dim syndod bod y geiriau yn dod gan Dafydd. O dan y fath am ymgychiadau, mae e'n gwybod y bydd Duw yn ateb, yn clywed, yn gwrando ac yn ateb I weddi. Yr arglwydd ddim bob tro yn ateb yn y ffyrdd I ni wedi dychmygu, ond mae e'n ateb. Ac felly dyma beth mae'r salmydd yn gwneud. Mae am I bobl glywed hyn. Dyna beth sy'n eisiau I bobl sy'n gyrru ceir lawr y strydoedd ac yn canu'r ceir yna, neu pob math o sŵn. Dyna y pobl sy'n mynd ar hyd e beicio modur. Ni'n clywed nhw o sil I sil yn dydyn ni. Ni'n clywed y ceir yn mynd lawr, lan a lawr, lan a lawr. Ni'n gweld pobl yn cerdded lan a lawr. Trwy'r amser o fod un o strydoedd mwyaf prysur Caerdydd. Mae yna geir arni trwy'r amser. Mae'r ffordd cyflym o'r ddinas I ble bynnag chi eisiau mynd. Mae yna geir yn mynd a dod. Dyna beth mae nhw eisiau clywed. Dyma beth sydd angen ar nhw. Bod Duw yn Dduw sydd yn gallu ateb ei gweddiau nhw. A'i nerthu nhw yn ei hanghenion.
Ond dyn nhw ddim am glywed na gyn ar y funud. Ond i ni dal fod i gyhoeddi'r peth. Achos pan ddaw'r arglwydd, y bydd i ysbryd glân ar waith a'i ras sydd yn anorchfygol yn ei denu nhw mewn. Mae gyda chi ni symud ymlaen, yr unig noddfa. Yr o Dafydd yn gwybod mae un lle ac un lle yn unig oedd ganddo i droi ato mewn argyfwng. Gai ofyn hyn, oes na rhywun sydd yn gwrando, neu sydd yn teimlo fel y salmydd, nad oes unrhyw le ar ôl i droi am gymorth. Gall hwnna fod mewn amryw amgylchiadau, ond falle chi wedi dod at y diwedd, at y terfyn fel bethau, a chi ddim yn gwybod i ba le ddylen ni droi. Falle bod chi wedi troi at lawer, ond heb derbyn y cysur y deheuwch amdano. Hyn sydd yn wir o bawb, nad ydynt yn ymwybodol ohono, ond mae yn wir o bawb, fod yna wacter yn yr enaid. Falle chi bron iawn dweud hyn, mae'r mwyafrif ddim yn credu yn yr enaid. Heb sôn am y gwacter yn yr enaid. Mae'r hynna'n broblemau yn dyn. Enaid yr rhan ohono ni sydd ddim yn mynd i farw. Yn anfarwol, fe fydd yn byw. Ond yn yr rhan ohonom ni, yr enaid, mae yna wacter yna. A mae dyn trwy'r amser yn chwilio am rhywbeth i lenwi'r gwacter. Dwi'n yn gwybod beth i'w dwi'n yn gwybod beth i'w wneud. Dyn ddim yn byw i'r pwrpas y creuwyd, ac felly mae yna rhyw aniddigrwydd yna yn yr enaid, yn y bywyd. Maen nhw'n mynd o ddydd i ddydd yn meddwl, mae rhai bod pethau'n well pen draw rhywle, mae'r glaswell yn well draw fyna, maen nhw'n dweud, ac maen nhw'n deheu am rhywbeth sydd yn well. Sy'n os ych chi'n dlawd neu'n cyfoethog, fydd y cyfoethog yn meddwl mae'n rhai bod yna rhywbeth gwell draw fyna, maen nhw'n mynd yn fwy cyfoethog. Achos dyw dyn byth yn mynd i fod yn fodlon. Dyw ddim yn gallu bod yn fodlon, achos nid yw dyn yn byw i'r pwrpas y creuwyd. Eto gyd dal i chwilio yn y tywyllwch. Ddim yn gwybod beth yw'r broblem. Mynd o bleser i bleser. Ond yna mae yna rai sydd yn dod yn ymwybodol ac yn dechrau ceisio delio gyda'r boen. Dyna'r pwynt, mae yna rai sydd yn teimlo'r boen ac yn dechrau gweld nad yw'r byd yn ateb, a maen nhw'n meddwl sut fedrau delio gyda'r boen yma, yr aniddigrwydd yma. Ac yn dechrau meddwl yn ysbrydol efallai'r un grefyddol yn sicr. Ceisio delio. Petai Dafydd wedi ymdrechu yn un erth ei hun. Ac yn meddwl, dwi'n mewn argyfwng, beth am i fi ddelio gyda hwn? Beth am i fi ymosod ar y siffiaid? Beth am i fi drio ffoi? Bydde fe ddim wedi gallu ffoi. Bydde'r siffiaid wedi cael byddin sôl. Bydde fe ddim wedi llwyddo. Ond gallai fe wedi trio, gallai chi dweud, a bydde fe siŵr o fod wedi methu. Weddol sicr yn yr amgylchiadau. Ond dyna be mae llawer yn neud. Mae'r rhai mwyn delio a baich bywyd a ceisio lleddfu eu cydwybod ac falle'n trio plesio Duw os oes na, maen nhw'n dweud. Yna maen nhw'n ceisio delio gyda'r sefyllfa trwy fod yn fwy crefyddol efallai. Dyna be maen nhw'n neud. Mae rhyw boen yna, mae rhyw aniddigrwydd yna, mae rhyw argyfwng yna, mae rhyw ofn yna, falle salwch, tragwyddoldeb, beth sydd yn digwydd ar ôl marw, ac felly mae'r ofn yna'n dechrau dod. Wedi siarad ar rywun yn ddiweddar ac yn dweud bod nhw wedi dechrau meddwl am fwy crefyddol am y peth a dechrau holi cwestiynau. Ac felly dwedwn ni, pa le dylen nhw droi? Ni'n dal i aros am y dydd y bydden nhw'n troi at yr un sydd yn gallu helpu nhw yn eu hargyfwng. Mae yna rai yn dechrau meddwl, ond y broblem yw, maen nhw'n dechrau chwilio yn y llefydd anghywir. Maen nhw'n dechrau delio gyda fe yn y ffyrdd anghywir. Rhai meddwl crefydd yw'r ateb. Trwy fynychu rhyw grefydd, ond falle, hyd yn oed, pethau chi'n dweud, wel, o leia mae pobl yn dod i gapel sydd fod yn Gristnogol. A mynychu cwrdd, y meddwl bydd hyn yn help. Chwa beth gallwn ni ddweud hyn? Mae yna gapeli lle dyw'r efengil ddim yn cael ei chyhoeddi. Mae yna gapeli lle mae'r rhan o'r efengil yn cael ei chyhoeddi a llawer o fathau gwahanol o adloniant ac addoliad o ryw fath. Neu mae gyda chi gapeli sydd yn ceisio bod mor ffyddlon mewn addoliad a phregethu as i phosib. Ond does dim un o'n nhw'n mynd i achub enaid. Wrth gwrs ni eisiau'r math fwyaf beibledd a fwyaf
parchedig, bod yna rhyw barchedig ofn yn roed, dyna beth chi eisiau, ond dyw hwnna ddim yn mynd i achub enau hyd yn oed. Ond mae yna rai yn meddwl, trwy fynychu'r cwrdd, fydd hwnna'n help, a maen nhw'n neud hynny. Ni wedi gweld hynny, ni wedi dod ar draws gymaint sydd yn mynd i gapel hyd yn oed efo ngyledd ac yn meddwl bod hwnna'n ddigon. Pan ych chi'n siarad yn o ambell, ych chi'n meddwl, dwi ddim yn siŵr os unrhyw syniad o'r efengil gan rhain, ond maen nhw'n dod i'r cwrdd. A wedi bod ers blynyddoedd. A mae'n lleddfu cydwybod, ond dyw e? Falle maen nhw'n gwybod, ni'n gwybod bod beth sy'n cael ei bregethu'n gywir, fi'n gwybod bod y pethau sy'n cael ei wneud yna'n iawn, ac felly dwi'n teimlo'n fwy cyffyrddus yn dod ac yn pwyso ar hwnna. Ond pe tawn nhw'n onest, fydd rhaid cydnabod bod y baich dal yno. Dwi'n mynychu cwrdd ddim yn ddigon. Falle bod nhw'n meddwl mwy na yna, beth am i fi ddod yn rhan fwy gweithgar o'r capel. Beth am i fi daflu fy hun i mewn? Na i helpu pan nhw'n glanhau. Pam angen lluniaeth, na i helpu nhw gyda'r lluniaeth. Na i arllwys y te. A'i nôl y lladd. Neu os oes eisiau gwaith glanhau na adeiladu, fe na i helpu gyda hwnna. Mae yna gymaint o bethau, ond oes? Neu falle bod nhw'n meddwl yn fwy na hynny, falle na i gymryd rhan fwy blaenllaw. Na i helpu gyda'r henoedd, fe a'i nôl nhw yn y car, fe helpu gyda'r plant a'r cwrdd y pobl ifanc. Dwi wedi clywed hyn, dwi'n clywed sawl un sydd yn meddwl, maen nhw'n taflu hunan i mewn i gwaith gyda'r ieuanc. Maen nhw'n dda da plant a phobl ifanc. Maen nhw'n gwybod pa gemau i chwarae gyda'r plant. A dyna beth yw lot o cyfarfodydd yma i bobl ifanc. Beth am i ni wneud lot o gelf, a lot o grefft, a lot o gemau, a lot o neidio lan a lawr, a lot o ganu, a lot o clapio, ac o'ch chi mor dda gyda'r plant, ac yn meddwl, staflau mewn hunan mewn i'r gweithgareddau yna, yna fyddai'n teimlo gymaint yn well, achos dwi'n helpu'r plant. Dwi'n rhan o'r capel. Dwi'n weithgar. Dwi'n frwdfrydig. A mae e'n, dwi'n weddol sicr o hyn. Mae e'n gweithio i leddfu'r boen rhywfaint. Mae e, sy'n cwestiwn. Chi'n teimlo'n well. Dwi wedi bod yn rhan o'n fe. Chi'n teimlo'n well am chydig. Chi'n perswadio'ch hunan. A falle mae rhyw ofn yn dod ar eich traws chi'n meddwl, na, dwi'n mynd i'r capel, dwi'n cadw at moesau'n weddol, a dwi'n helpu mewn cwrdd. Maen nhw'n gofyn i fi, os maen nhw wedi gofyn i fi, mae rai bo fi'n iawn. Achos dwi'n helpu gyda'r plant neu gyda'r henoed. A mae yna rhyw hyder yn dod. Os chi'n onest, chi'n gwybod bod y boen dal yno. Ond ych chi perswadio fi Duw yn fodlon gyda fy ymdrechion. Eraill efallai, nid ar un awydd i muno a chapel neu grefydd efallai, ddim yn teim amser gyda i grefydd, ond mae'r boen yna, maen nhw'n gwybod bod eisiau gwneud rhywbeth. Ac felly maen nhw'n meddwl, wel, ife byw yn dda sydd yn mynd i helpu'r boen yma, helpu pobl eraill, a maen nhw'n mynd ati wneud tasgau dyngarol. Chi'n gweld hwn gyda'r cyfoethog ar ser pop y byd yma, a chi'n gweld nhw, enwedig amser Nadolig, mae'r caneuon pop yn dod mas yn dydyn nhw, a maen nhw'n helpu'r tlawd. A gallu teimlo lot o wedda, chi'n mynd y siop a prynu'r record yn yr hyn ddyddiau, neu lawr lwytho, neu beth bynnag yw e, ac ni'n teimlo mor, ni'n teimlo lot yn well, achos ni wedi gallu helpu. Ni'n helpu pobl llai ffodus na ni, ac mae yna rhyw ymdeimlad. Na, dwi'n ddim yn wir am bob un, mae rhai wir gyda baich dros yno, siwr o fod mwyafrif gyda baich dros yno, ond un peth sy'n sicr, mae'n neud ni teimlo well, ond yw e? Os fedra i helpu a wneud tasgau dyngarol, ac yn enwedig fel capel, os ydych chi'n bod fel, dwi'n teimlo lot yn well, siŵr fi Duw yn fodlon a fy ymdrechion i nawr. Bydd y boen yn lleddfu, does dim cwestiwn gen i am hynny, does dim amheuaeth gen i. Mae'r boen yn cael ei leddfu rhywfaint. Bydd yna rhyw deimlad am gyfnod ei bod yn cyflawni rhyw bwrpas o ddaioni. A mae e'n lleddfu ar y gwacter ychydig. Ond gewn ni bwysleisio hwn dros dro yn unig yw'r teimlad o fodlonrwydd. Dim ond dros dro. I rai mewn para eiliadau, i eraill munudau, i eraill misoedd a blynyddoedd. Maen nhw'n teimlo well. Dwi wedi helpu pobl. Dwi'n mor dda.
Ond mae'n dod y cyfan yma, crefydd, digrefydd, dyngarol, beth bynnag yw e. Mae'n dod mor fyr o ddelio gyda'r broblem fwyaf oll. A'r broblem sydd gan bob un ohono mi yw fod yr enaid yn golledig, bod eich pechod fel mae'r emynydd yn disgrifio, a'r euogrwydd fel mynyddoedd byd mor anferth, a bod rhaid bod yn atebol am bob un pechod i ni wedi wneud a'i feddwl. Rhaid i ni fod yn atebol am y ffaith mae pechadur yw fe enw hyd yn oed. Anghofiwch y pechodau, mae hwnna'n ddigon o beth, ond i ni'n atebol am fod yn pechadur yn y lle cyntaf. Dyna pam i ni'n pechu. I ni'n pechu gan mae pechaduriad i ni. Felly mae'r broblem yn anferth. Mae'r broblem o'r enedigedd. Ac i ni'n atebol am y cyfan. Mae'r enaid wedi dod mor fyr o'r safon o goneddu Duw a'i fwynhau am byth. Nad yw'r enaid yn gallu dechrau dod yn agos at gyrraedd y fath safon. O, mae'r broblem yn anferthol. A does dim byd y gallwn ei wneud. Hynny yw, does dim amddiffynfa ar ôl. Fel Dafydd, yr oedd Saul a'i filwyr a'i ddynion a'r siffiaid wedi amgylchynu fe. Doedd dim gobeith y fe. Ac efallai bod yna rhywun yn teimlo, does dim amddiffynfa i fi o ddigofaint Duw. Ac efallai o'r diwedd ych chi wedi dod i deimlo hynny. O'r diwedd trwy ras Duw, fod yr Ysbryd Glân wedi dangos i chi. Nad oes na amddiffynfa ar ôl. Mae holl ymdrechion, eich daioni chi, eich gweithredoedd tyngarol, eich crefydd, eich ffyddlondeb i gapel. Mae'r cyfan, dyw e ddim yn amddiffynfa o ddigofaint Duw. Dyw e ddim yn gwneud dim byd. Mae'n dod mor fyr, dyw e ddim yn cyffwrdd y wyneb o gwbl. Does dim o'r gweithredoedd hynny o unrhyw fydd ysbrydol i chi. Sneb yn dweud bod nhw'n bethau da, wrth gwrs bod yn dyngarol yn beth da. Mae'n neis i bobl ac falle fydd o help, ond dyw e ddim yn helpu'ch enaid chi. Dyw e ddim yn helpu chi fod yn barod i gyfarfod a'ch Duw, ond mae'n ddigon da i helpu pobl eraill. Ond nid Cristnogaeth yw hwnna, all unrhyw grefydd wneud na. All pobl di-grefydd wneud na. Maen nhw yn wneud e. Dim ond un amddiffynfa sydd yna. A dyma y gwybi Dafydd. Dim ond un lle y gall e droi, a hynny oedd at ei Dduw, a dyma'r unig le gall enaid droi at Dduw yng Nghrist Iesu. Dyna beth yw neges y Beibl, dyna beth oedd neges Dafydd. Un lle sy'n gen i droi at Dduw, a hynny trwy Iesu Grist. Mae ei enw yn gyhoeddi hyn, mae enw Duw y Tad yn gyhoeddi hyn, mae Duw y Mab ei fod ef yn waredwr i'r byd. Dyna oedd ei enw yn datgan. A mae'r enw'r arglwydd Iesu Grist yn datgan, mae fe yw gwaredwr y byd, yr un sydd yn achub ni o'r argyfwng fwyaf oll. O, mae yna bwysigrwydd yn ei enw e. Fe ddaeth Crist i'r union bwrpas o ddelio gyda'n hargyfwng. Dyma pam y dath e, i ddelio am pechod. Ac i wneud hyn. A dyma beth mae Dafydd eisiau i bobl i glywed. Dyna beth mae'r holl broffwydi a'r apostolion am i bobl wybod. Dyma pam dath Crist. A sut y gwnaeth e oedd hyn. Fel y dywedwyd y byddai'n wneud, rhaid oedd Iesu Grist fel ein cynrychiolydd ni, un hachub ni, rhaid oedd iddo fo fod yn berffaith. Petai wedi methu mewn un peth, bydde fe ddim yn gallu fod yn waredwr. Bydde ddim yn gallu achub neb. Rhaid oedd iddo fe gadw'r gyfraith yn llwyr. Rhaid oedd iddo fo fod yn berffaith. Mwyn rhoed o'i gyfiawnder, mwyn bodloni'r tad, mwyn rhoed ei berffeithrwydd i ni'n gorchuddio ni yn llwyr, yn ei gyfiawnder ef, a'n goson ni gerbron y tad, fel rhai sydd yng Nghrist Iesu. I ni ddim yn gallu bod yn ddigon da. Mae'n amhosib o hwnna'n un o'n problemau anferth ni, ein pechod, fedrwn ni ddim fod yn ddigon da. Ond dyma pam dath Crist, mwyn rhoed o'i berffeithrwydd i ni. Dyma yw achubiaeth. Dyma yw'r efengil, os nad yw'r darn yna'n cael ei gyhoeddi o sil i sil, yna da chi peidio gwrando arnyn nhw.
Os oes yna gapel ddim yn cyhoeddi hwn, bod rhaid i chi cael perffeithrwydd Crist, peidiwch â gwastraffu amser yn gwrando. Dewch at air Duw. Dyma be mae'r Efengil yn dweud. Mae'r unig ffordd gall dyn cael ei achub, gall enaid cael ei achub, yw trwy perffeithrwydd Crist. Ond mae yna fwy. Ni wedi methu, ni wedi torri'r gyfraith. A dyma pam dath Iesu Grist hefyd oedd i gymryd y gosb. Dyna canolbwynt y groes. Fe ath Iesu Grist i'r groes, nid oherwydd ei bechodau fe, achos nath e ddim pechu, ond fe ath e'r groes oherwydd ein pechodau ni. Ac fe roddodd ei ddwylo pur ar led. Ac yna ar y groes fe nath y tad gosbi ei fab am ein pechodau ni. Mae'n pechodau ni'n cael ei roi arno fe. Mae fe brofodd ar y trydydd dydd ei fod e wedi llwyddo, a'i fod e wedi concro, a fod e wedi delio a phechod unwaith yn byth pan atgyfododd e'n fuddugoliaethus y trydydd dydd. Dyma mae gair Duw yn datgan. Dyma beth mae ei enw yn datgan. Yn datgan, dyma yw yr unig ffordd i ddelio ar gwacter y baich yr euogrwydd, yw i ddod at Grist. Dyna'r unig ffordd. Os na fi neges Efengil yn enwi Crist, mae yna broblem anferth ond oes. Os nad oes pwyntio at ei berffeithrwydd a'i farwolaeth ar y groes, a'r tad yn cosbi, mae yna broblem, achos dyna yw'r Efengil, dyna yw Cristnogaeth. Cristnogaeth yw Crist. A'i berffeithrwydd a'i farwolaeth yn ein lle ni. A dyma'r unig beth o Dafydd yn gwybod, dim ond ato fe gall e droi. Does dim pwrpas troi at hyn o beth, dim pwrpas fi trial gwella fe hunan, dim pwrpas i fi trial dweud fe hunan yn athros go sil, yn bregethwr yr Efengil, yn arweinydd cymanfaoedd canu, neu beth bynnag yw e, a dweud fe ai gapel, tair gwaith y sil am y 50 mlynedd nesaf. Fydda fe'n hyfryd ac yn dda, dwi'n ddim yn iachub chi, ond mae Crist yn achub. Wel, yn olaf, a mae hwn yn bwysig hefyd, yn drydydd cri pechadur. Dyma'r cri, dyma'r waedd o'r galon. Dyma'r weddi a ddaw o enau Dafydd ac daw o enau pechadur. Gwrandwch, achub fi. Dyna ddechrau. O pe bai na fwy yn dweud achub fi. O Dduw. Yn dy enw. Ond mae hwnna'n ddigon, dwi e? Mae hwn yn dweud cyfrolau. Os oes rhywun wedi deall digon i weddio'r weddi fer honna, maen nhw wedi deall yr Efengil. Maen nhw wedi sylweddoli bod problem dyn nhw. Maen nhw wedi sylweddoli at ble i droi ac at bwy i droi. A maen nhw'n atgoffa Duw, mae dy enw di yn dweud bod rhaid i ti achub fi. Nid fy ngweithred oedd i. Nid fy enw i. Nid pwy ydw i. Brenin. Nid unrhyw beth o'r fath. Ond achub fi o Dduw yn dy enw, a barn fi yn dy gadernu. Duw, clyw fy ngweddi, gwrando y madrodd fy ngenau. Gai ofyn, oes na rhywun sydd yn gwrando, sydd o'r diwedd wedi dod at y man, lle gwelwch chi nad oes unrhyw le arall i fynd. Falle bod chi wedi trio gymaint o bethau gwahanol, ond chi wedi gweld bob tro ar ôl tro, dydyn nhw ddim o unrhyw werth nac yn help. Nid yw crefydd yn ateb eich anghenion. Nad yw trio gwella'ch bywyd yn gallu cyffwrdd ar boen. Ac o'r diwedd, yr ydych wedi dod i weld, mae Iesu Grist ac ef yn unig gall ddelio gyda'ch baich. Os felly. A mae hwn yn mynd i sôn yn rhyfedd. Os ych chi wedi dod at y fanna, peidiwch a meddwl mai dyna'r ateb. Gwybod mai Crist yw yr unig noddfa i'ch enau. Dyna'r broblem i rai. Maen nhw'n gwybod mai dyna yw yr unig ateb. Mae Iesu Grist yw'r unig noddfa i'r enaid. Ond maen nhw'n anghofio dod ato a phwyso arno a galw arno. Dwi'n gwybod ble i droi. Dyma mynd i fyny o unrhyw werth i chi. Achub fi o Dduw yn dy enw. Dyma'r weddi. Ddim yn dweud bod rhaid fod yr union eiriau yna, ond mae yn rhyw bychiad, yn rhyw gri o'r galon. A mae'r arglwydd yn gallu cyfieithu'n well ag unrhyw gyfieithydd. Fydd e'n gwybod be fydd y cri yna'n dod ar galon.
Ond fydd yn golygu hwn, achub fi o Dduw yn enw. Dyma'r weddi sydd yn dod o'r galon dan bwysau euogrwydd fel mynyddoedd byd. Achub enaid O, mae yna gyffes yma'n does. Ymwybyddiaeth bod angen achubiaeth ar eich enaid. Mae dy enw yn datgan dy fod yn abal i achub. Ac mwyn dy enw, mae ffordd arall edrych, mwyn dy enw. Achos gwybi ni all beidio ateb y weddi. Os yw Duw wedi addo, dyw ddim yn bosib iddo beidio ateb y weddi. Ac felly, tyrd gwrando mwyn dy enw, mwyn dy ogoniant, mwyn anrhyded dy enw. Os nad wyt ti'n mynd i achub yna fydd enw di'n cael ei sathru, fel un nad wyt ti yn cadw dy air. Allech chi ddod a dydleion felly, dwi ddim yn pledio fy achos i, dwi'n gofyn o Dduw mwyn dy enw di. Mae dy enw'n datgan dy fod i'n Dduw sydd yn maddau a sydd yn gwrthod troi unrhyw enaid i ffwrdd, ac mwyn dy enw, mwyn anrhyded enw, achub enaid. A barn fi yn dy gydernid, pledia fy achos, achos fy enaid. Does neb gwell i bledio eich achos na Christ. Allech chi ddim dychmygu unrhyw le gwell i fynd. Yr un a wel pob dim ac a gliw pob dim sydd yn deall pob dim. Yr un a sododd ei gyfraith a gwybi fod y pris yn barod wedi dalu. Bod un yn barod wedi gosbi ac mae Crist yw hwnnw. Chi'n troi at yr un sydd wedi marw drostoch chi i bledio'ch achos. Felly am weddi, pledia fy achos. Duw, cliw fy ngweddi, gwrando ymadrodd fy ngenau. Ond dyma eiriau sydd yn dod o galon sydd wedi gyffwrdd gan yr ysbryd glân. Ei lygaid wedi agor i weld ei angen am Grist. Falle fod yn gri sydd yn wan. Mae hwnna'n weddol sicr. Tybiwn ni bron bob tro. Mae'r cri yn wan. Ond fe gliw yr arglwydd y weddi. Ond cri yw lle ceir dy heiad i wybod fod Duw wedi glywed. Mae'r cri yma'n fwy na dim ond gweddio yn y gobaith. Mae'r math yma o grio, o weddio, o bledio. Yn weddio, yn gri, lle mae yna ddyheuad i fi wybod fod yr arglwydd wedi glywed a'i wrando. Dwed y fod yn eiddo i mi mewn llythrennau eglur clir. Dwed y fod. Dwed wrthai. Dwi eisiau bod yn siŵr dy fod ti wedi clywed. Mae'n rhywbeth o elfen fel yna. Dwi ddim un ffwrdd â hi, dim gweddi ffwrdd â hi sy'n fan hyn. Ond Dduw, dwi'n dod at y ti. Ac am lawenydd a ddaw i'r enaid. Wrth ddod at Gris fel hyn. Achos rhaid iddo achub mwyn ei enw. Mae'r dadleuon yno yn yr adnod gyntaf yn unig. Mae hwnna'n ddigon. Pa mae enaid yn dod fel hyn at Grist, mae yna lawenydd gan fod yn gwybod ni all cael ei wrthod. Ac 54:2. Ac nid oes iachawdwriaeth y neb arall, cynnes nid oes enw arall dan y neb wedi roddi ymhlith dynion trwy yr hwn y mae'n rhaid i ni fod yn gydwedig. Does dim enw arall. Enw hwn yr arglwydd Iesu Grist. Felly na fydd yn yr rai yn troi ato, yn ei hargyfwng o'i henaid. Achub fi o Dduw yn dy enw, a barn fi yn dy gadernid. Duw, cliw fy ngweddi. Gwrando ymadrodd fy ngenau. Gadewch i ni weddio. Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil, yn diolch am y negeseuon sydd yno i'r enaid sydd yn llwythog ac yn flinderog. Ac efallai ddim yn gwybod pa le i droi. Ond Dduw, y mae dair yn datgan, mae at y ti y dylsem droi. Ac wrth droi at y ti, na fydd yna wrthodiad. Dduw, teir gweithiau neu'n plith, i ni'n gofyn hyn o'r trwy enw ac eiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni orffen trwy ganu emyn rhif 360, ai am fy meia i dioddefodd Iesu mawr, pan ddaeth yngrym ei gariad ef, o entrych nef i lawr. 360, yn ei sefyll i'w chanu.
A nawr bydd wedi ras ein hardwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.